Is mise Lucy Ní Dhuiginn, búltóir mór alína 2017. Beidh spríogann ag fálam technící agus scileanna alína. Tá súlagam go mbeadh sibh soltas. Sílim gúil an scanán Despicable Me fecha ag fórmhór agah. Tá mise chun Minion a tharraingt. Tá sé anéasca. Seo linn. Siad na dahanna bheidh ag tastáil nó dumh, gurm, aráiste, buí agus lia. Ar dús, tarangóimid uachra. Cuirmid spéachlaí móra air mar seo. Agus gá leathchearcail las siar mar a bheadh súla ag brathnú ar chlé. Chun na dungraí a tharraingt, tarraing cuairlína trasna an chorp ag ceangailt leis an gula ar bhun mar seo. Tá póca chun tosaigh le G mór scríofa air. G i gcóir grú ar nua. Cusa beaga atá air. Bra éasca le tarraingt. Tá a lámha taobh hir dá ghuirmige sa fictor seo. Tá a bhéal mar a bheadh banana ar sceabha. Le fiacla beaga las siig. Sé éasca é seo a rathú. Curp buí, bút sí dubha. Ná déon dermid ar an lunner. Cula ghuirm, spéaclaí lia, ná déon dermid ar an doscrúige ar bharr chin. Agus sin chun is Minion a tharraingt ó Despicable Me. Táim se ansásta leis, ach céir de ceapann sibh. Fág teachtareacht agus ná déon dermid clárú leis an gcainéal YouTube Cúla4. Bé mé libh arís an teachanta chuin le character ó Toy Story, Lucy, slán.